zami ezingena hili tshomi zami edlala ibusuku tshomi zami ezasanga amanzi aklini yezi ziphathi into ezingavasi ngepinkora bandaze ndicela nibe be careful hayi jonga bandaze ndicela nibe pop kubi phandle apha. Do you know ba siyaskenywa ko Shoprite? Yimani wow, did you know ba siyaskenywa ko Shoprite? Ndinguchepisi right now. Did you know wako Chepisi? Did you know ba siyaskenywa ko Shoprite? And asiskenywa ngabasebenzi. It's not the staff that is scamming the people. It's the customers. It is the customers, the clients, the patients that are scamming other patients. Storytime was AC. Guys, finance on the Puma up and pick a Shoprite. You have a tunyo mother ba in a man later. Kakuam and Nanam 500. Uam Yokukaza into a shutter up a hasten. We have only gave 568 rand. We have 68 rand here. Upa 500 rand here. Kukutezo. We have Mansaka. All right, cool your fine sharp. Then there is unassigned as umdana. Uyabo ndifika Shoprite ndithi nqa kwibasket yase Shoprite ndasekhaya ebomvu mind you ndiphethe ilist yezinto ndizithunyiweyo ndiphethe icalculator because andifuna uqhela ndasekhaya ngapha kwale 500 ndinikiweyo. Uyabo hayi cool your fine sharp ndibheka kwezi aisle ndithathe ndiyatika nje benje ndithatha ndiyacalculator ndiyatika ndiyacalculator ndiyatika i-calculations zam guys zithi 490 something rand 80 something cents. Uyabo ngiqomfana ba oh at least noko ndasekhaya ikhona itshintshe kumpoqa eyi2 rand. Uyabo mind you ndithe xa ndikwi-aisle yesonka tshomi zami ezingena hili ndibone umfana nentombazana bahamba babayi-2. Uyabo but xa ndifika ethilini lo mfana is before me December kwakhe ugel lona behamba naye is behind me. Uyeva andihoyanga. I mean I thought maybe it's just customers okanye it's just patients zakwa Shoprite. Uyafumaniseka all right cool your fine sharp kubhatalwe kwenze ibe yi10 yalo mfana. Uyeva xa izoba yi10 yalo mfana ugel apha emva kwamani krwece batshomi kuyakhoyitsi ndimjonge mntazeke nqomba ba uyanditsi ingabe unditsela kayi. Uyeva ngelami at the back of my head guys I'm thinking about uzathi mhlawumbe noba she knows me from TikTok, she's seen my TikTok videos. Mhlawumbe uzawuthi asiwena ole or chimi because most yabantu endibana nabo most of my supporters xa ndibana nabo bathi bana introduction yami isho ba chimi because they cannot describe it. Uyabo ndibuze bamntasekaya unikitsetsi guy athi chimi zange waya Bushbuck Ridge Andasekaya ndiyeva nje ngeBushbuck Ridge kodwa ninqina eli lamntasekaya lendlovu zange lafika eBushbuck Ridge. I know Bushbuck Ridge but I've never been to a Bushbuck Ridge. Hawa manchomi sele waya Bushbuck Ridge ndiya amntasekaya umthungo webrokwe uyawubhuda umthungo lo wejin uyawubhuda mntasekaya. I've never been to Bushbuck Ridge. Xa bazitshomi zam nje intombazana le inkhipha ngencoko. The guy is with the girl. Uthatha into zakhe uzifaka petrolini yam. He's only gonna pay for some of his stuff and then some of the stuff that are in the trolley I am gonna have to pay for him without my consent. But ke mawusuthi xa benami because bendihamba nemali yeset enzabe izinto mntasekaya kukho i2 rand change. Uyabo fine ibe chance yami lo mfana kahamba umile pha ethilini okungathi uzawupakisha iplastiki ezi zethu. Uyeva enzusisi mane izinto mntasekaya zivele zinyuka zithi 619 to close to 700 rand. Hayi ndiyijonge mntasekaya icash ndithi mntasekaya ingabe elanani lipha kula computer inomgcobomfu ingabe lilo nam ndithi inanali card la extra savings kakuswayo noma mhlawumbe izawuthi zithi 400 ento but awunofane manzihle kangaka. Uyabo aswipe hayi sizivele zithi 650 nto hayi nofane mntasekaya ngiphethe 500 and ben calculator asoze masiqale eqaleni. Uyeva comment ugelo waseBushbuck Ridge ba hayi tshomi ukasikholi nako rikopa lo patala ge rena re fetse and then wena ndithi wow mthoko waseBushbuck Ridge bila gqitha stovini you must do some sisi kaphinde futhi uqala ka amntasekaya hayi aqala ugels iphinde zibuyele back to the same amount ithi ya soze unoche sayiphinde kwesithathu sisi kwesithathu ndijongele ke ukuthi this time around bazindoni ezizilapha. Uyeva hayi man nansi mamite hey nangamabele hayibo loji bread mina enkhantunywe songa moseka ngizofuna nomntasekaya kwi-loji bread ne-Schweppes i-tonic water. Uyeva ndithi yemfafta yima wow cashier ezi iloji bread imamite namabele anga ngawakabani because mina mntasekaya khange ni-ete mamite khange ni-ete mabele khange ni-ete loji bread zezikabani chini tiza buya ngqondo bayi man biyikhapule bihamba pha bayipray ndithi yemfana ume apha uyazazi bulindi loji bread zakho ezobhatala ngolitro tshomi ukhuluma ndithi susenza muncu susenza lost susenza sir wawuzenza sir vuko matye usaf
fear. Huh? You know, but you added things onto my trolley. Tithi emntasekhaya ndibona banjani enhloko. Yandibona banjani enhloko. Yandibona banjani enhloko. Yandibona banifratha njani. Babe nayo imali mntasekhaya benza kuthengela andinakwa. Jonga abantu njani. Ndithi kuye jonga abantu njani. Nditsho ndikulula bajonga abantu njani enhloko. Uya-act wawungaceli. Wawungaceli bandicela undithengele ndiyasho ndicela mabethunena njani. Cela be careful mabethana kurongo ko Shoprite. Umuntu uzawueda into zakhe ku trolley yakho afune wena umbhadalele asogqiba kulinde afune ufake plastic yakhe athongisa umbambo wakhe phi emnyango. Ndicela nibe be careful. Ngicela mina nokhlika kula link. Ndicela nihambe niyoklika kula link ndisheke only ngabantu abayi-22 ndikwazi withdraw reward yami yokuqala from usweat coin. Please. Ndimhle xa ndinje. Ndicela niyoklika nje phaa kula link lapha kwibhayo yam. Ndizokudraw my first reward. Zabuya ndinibonise uba kuwithdrawa njani kusweat coin. Iyavakala ityiwe Craven. Please ke nibe lapha kwabaShoprite sihambe sibahambayo. Yile muthi yiso Javiers.